C'est Big Bird League of Joystick. Bienvenue sur cette sixième partie. Sixième partie, allez. J'espère que votre journée ou votre soirée se passe bien. Après avoir libéré Robin, Luffy et l'équipage pensent les blessures qu'ils ont subies pendant la bataille sur Ignis Lobby lorsqu'une personne mystérieuse apparaît. Sixième partie. Au départ de la cité sur l'eau. Au revoir, mes enfants bien-aimés. Avec le... Oh, avec Luffy. メリー号に別れを告げ、戦いの傷を癒すルフィたち。そこへフランキーが現れ、一味のために新しい船を作りたいと申し出る。ルフィたちはフランキーの提案を喜んで受け入れ、新たな船の完成と未だ戻らないウソップを待つことになった。そこに突如、海軍本部中将げんこつのガープが現れる。ガープは長年にわたって海賊たちと戦い、伝説の海兵と称される強者である。お気か、ルフィ。じいちゃん愛ある拳は防ぐ術なし。ずいぶん暴れとるようじゃの、ルフィ。ガープは孫であるルフィを強い海兵にするため幼い頃から鍛えていた。赤髪のシャンクスの影響で勝手に海賊になったことに激怒していた。シャンクスは俺の命の恩人だ。悪く言うな。いやー、ごめんなさい。じいちゃんに向かって言うなとは何事じゃ。そもそも赤髪がどれほどの海賊か、お前分かってるのか。シャンクスはグランドライン後半の海に君臨する4人の大海賊、四皇の一角を担う強大な海賊であると語るガープ。その四皇を食い止める力として海軍本部オーカ七部会が存在し、三つの勢力が拮抗することで世界の平穏は保たれているという。さらにもう一人、ルフィの肉親に衝撃的な人物がいることが判明する。その人物とは革命家モンキー・ディ・ドラゴン、ルフィの実の父親だという。ドラゴンは世界政府打倒を目指す革命軍の頂点に立つ男であり、知らぬ者はいない世界最悪の犯罪者である。あ、これやっぱ言っちゃまずかったかの。今のなし。さて、お前はわしの孫なので、この島で捕らえるのはやめたと軍には言い訳しておくので安心しろ。その後、一人の海兵がルフィの前に姿を現す。お久しぶりです。僕が誰だか分かりますか。僕です、コービーです。覚えていませんか。
C'est moi, Kobe. Vous vous souvenez de moi? Chibi de Nakimushi datta, ano Kobe? Et qui m'en veut? Honto ka? Sérieux? Kaigun Souchou Kobe. Kare wa East Blue de Luffy to Zoro ni deai, kaihei ni naru toyu yume o atoushi sareta shounen de aru. Le sergent chef Kobe a rencontré Luffy et Zoro en East Blue et ces derniers l'ont convaincu de poursuivre son rêve de rejoindre la marine. Si j'en suis là, c'est grâce à vous. J'y crois pas. Qu'est-ce que tu fais avec... Qu'est-ce que tu fais sur Grand Line? Je ne sais pas. Encore. Mais le vice-amiral Carp m'a fait subir un entraînement intensif dans la marine. Luffy-san, この Grand Line の後半の海の呼び名を知ってますか? Luffy, sais-tu comment on appelle l'autre moitié de Grand Line? 新世界。次の時代を切り開く者たちの集う海。その海を制した者こそが海賊王です。Capable d'orienter. Tous ceux capables d'orienter cette nouvelle ère dans la bonne direction se retrouvent sur ces mers. Celui qui sera maître de cet océan sera le roi des pirates. Je vais devenir encore plus fort. Nous nous retrouvons dans un nouveau monde. Le nouveau monde. Shabotai, t'as vu cette affiche? Secret Dream Quota. Là, celui des autres. Oh, moi aussi. Ouais, comme elle a grimpé, Sniper King aussi a une prime. C'est quoi ce dessin? Ma tronche. Ma tronche, je ne ressemble pas à ça. Je vais être la rivée des femmes. 50 berries, c'est moi. Je suis un pirate aussi. Vous savez, je me suis battu comme un homme. Je suis sûr que vous ne savez pas. Avez pas mal de réclamations à faire, mais regardez par ici. Grand frère a une prime sur sa tête. Tant qu'il est à Water 7, sa vie est en danger. Je sais qu'il a peur pour nous. C'est pour ça qu'il ne veut pas quitter l'île. Amenez-le avec vous. C'est le fils d'un pirate, vous savez. Le navire de vos rêves est terminé, grand frère. Vous a dit de ramener tout le monde. On pensait s'être débarrassé de la marine, mais les voilà. On doit se dépêcher. Quoi, papy arrive. Au nouveau navire.
Ouais, mais c'est bien. Ouais, ça c'est bon. Première mission. Mettez une raclée à Kobe. Et il est où? Carte de progression. Ça c'est bon. Je vois le truc au milieu. Voilà, merci. Storm. On voit des coups de pont qu'on donne tout en se levant dans les airs. Oh, c'est que deux niveaux, j'aimerais bien voir plus. J'ai un bazooka. Bon, on commence. Oi, Luffy! Kochira, Jincha! Sumanga! Yappari, Luffy no mokuru to nari! Oi, Jincha! Nanda yo! Koko de wa tsukamae ne tsuta ne ka! Kozai! Washi ni wa iroiro aru ja! Obi! フランキーは外してるが船はできてる。俺が代わりに見せよう。いつか海賊王になるならこの百獣の王の船に乗れ。フランキーからの伝言だ。フランキーはどこ行ったんだ。俺あいつにくれたんだ。船大工、本気であいつを連れていく気があるんだな。力ずくで連れていく。それが唯一の手段。俺たちが無理にでも兄貴を連れてくる。手伝ってくれ麦わらさんたち。爽やかに分かれて恥ずかしいですが、相手になってもらいます。そのところだトビ。頼むのバズーカ。ウソップ戻ってこねえのか。強くなるのか。ルフィ分かってんだろうな。いつもボッキュッキュッ。相手が頭下げてくるまで認めちゃならねえ。今回ばかりはこいつの言うことが正しい。深い謝罪を聞けるまでは黙って待とう。よし、さあなたとここで再会できてよかった。必ずまた新世界で会いましょう。よし、準備もできたし始めるか。素手で大砲を撃った。
年は取りたくないもんじゃ。最近パワーが落ちていかんわよ。おじいちゃんをどうにかしねえと攻撃が止まらねえぞ。返せこら、俺の一丁だ。兄貴は俺を追ってくる。麦わらさんたちの船までうまく誘導してくれ。貴様、サイボーグフランキーの手下だな。フランキーはどこにいる？しまった、海軍だ。兄貴も追ってきてるってのに、やべえ。いや、personne。あは、よか。てめえ、覚悟はできてんだろうな。忙しいんだ。諦めると思うなよ。はっ、レッド、よっ。
suis tranquille. だけやっとけば戦国にも言い訳できるじゃろ。Je peux continuer la mission. Je suis pas contre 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 la mission.それこそが夢の船だ。待てフランキこいつはまだお前の言う夢の船にはなってねえはずだ。出航していくつもの海を越えて幾度もの戦いや困難を乗り切り海の果てへ到達した時、その運命の日を見届けた時に初めて夢の船になるんじゃなかったのか。やりてえことが変わったんだ。やりてえこと？それは違う。お前が今この島でやってることは全て償いだ。もういい加減に自分を許してやれよ。Tu dois te pardonner, Frankie. Qu'est-ce que c'est? C'est un voyage, Aniki! Hey, tête fouillée, j'ai pensé à la vie. J'ai pensé à la vie de mon rail.棟梁の俺が歩けるか。申し訳ねえ。でも
少しくらい考えたらダメですか。俺たちみてえなゴロツキを拾ってくれた第四人のあんたの幸せも考えたらダメですか。ボテ修理しかできねえ素人どもめ、これだけ立派な船に大工の人にも乗ってねえとは船が不便だ。仕方ねえ、世話してやるよ。おめえらの船の船大工このフランキーが受け負った。やったちょっと行ってくらイエス、フランキー・ソージョン・グループ。海軍が迫ってる、出航の準備急ぐぜ。ああ、あとはどういう、よし、帰るぞ、仲間のもとへ。どう自然に地面に戻るか。お前ら新しい船に乗り込め。あるのか。し途中の海軍はみんなぶっ飛ばすぞ。了解キャプテン。あるのか。よっとロケット。何をしたくなるよ。何もせず見逃すってわけにはいかねえ。うん、どれだよ。ああ、足止めでもしとこう。あの氷を壊しといたら、ウソップが青生地から逃げられるかな。道に入って二つの地上。あらあら、俺の相手してる暇があんのか。こんなところに氷の壁が。他の道を探すしかねえか。我らも参戦する。解いてくれるか。あれ進む少々。なかなかやるじゃねえの。これ以上の邪魔は野暮ってもんだ。俺が帰った暁には船長になってやってもいいぞ。
チョッパー、いい天気だし釣りしようぜ。ってそんな場合じゃねえか。ウソップ、おい、お前まで。来たぞ、嘘のことだ。
んだけどよ、多少のことは気づく、流してやるよ。出航だ。あのじいさんをどうにかしないと出航は無理だぞ。じいちゃん、逃がしてくれるんじゃねえのか。お前が海兵になっておればこんな面倒なことにはならなかったんじゃ、バカ者。始めようか、子供を。Tous à bord, on les poursuit. Frankie を仲間に加え、海軍の追撃をかいくぐり、新しい船に乗り込んだ麦わらの一味。だがそこにウソップの姿はなかった。やがて船は出航し、ウォーターセブンの町は小さくなっていく。その時、船を追って一人の男が現れた。ごめん、意地張ってごめん、俺が悪かった。今さらみっともないんだけど、俺一味をやめるって言ったけど、あれ取り消すわけにはいかねえだろ。ダメかな、頼むからよ。お前らと一緒にいさせてくれ。もう一度俺を仲間に入れてくれ。バカ野郎、早く捕まれ。サニー号から伸びたルフィの腕がウソップをつかみ船に引っ張り上げる。ようやく全員が揃い、一味は歓喜に沸き立つのだった。サウザンドサニー号、過酷なる千の海を太陽のように陽気に越えていく船。アイスバーグが提案した船の名前を気に入った一味は本格的に船を出す。さあ行くぞ、驚異の緊急加速装置クウードバースト。クードバーストによって一気にガープたちの砲撃から抜けた麦わらの一味はサニー号と共に新たな航海に突き進む。メリー号にできてこの船にできねえことは何一つない。だがあの船の勇敢な魂はこのサウザンドサニー号が継いでいく。今日からこいつがおめえらの船だ。ああ、イエス。Merci d'avoir regardé cet épisode.
さん。Merci d'avoir regardé la vidéo. Laissez un commentaire et un pouce bleu. Abonnez-vous si ce n'est pas encore fait. Et on se retrouve à une prochaine vidéo. Ciao.